本日は、ティンブクスの、上映にご来場いただきましてありがとうございました。今日はアブデルマン・シサコ監督が見えてますので、こちらにお迎えしたいと思います。どうぞ皆さん拍手をお迎えください。久子監督はこの作品の前に3本、いわゆる長編劇映画を監督していらっしゃいまして、私もちょっとデビュー作から見続けている監督なんですが、すごく日常の生活をですね、ずっと淡々と描きつつも、そこに社会問題とかさまざまな問題というものが見え隠れするというスタイルをずっと取ってこられた監督だなというふうに思って、すごく興味深く毎回見てきました。でこのティンブクトは去年のカンヌ映画祭で、拝見したんですが、そういった監督のそれまでのスタイルを生かしつつ、実際これ確か多分2012年にですね、実際に起こったことを多分元にしている映画だと思うんですが、すごく大きなスケールでそのスタイルが貫かれているところでもあって非常に感動した作品です。でここでその司会ができることはすごく嬉しく思います。でQ&A を始める前にですね、まず監督の方から一言ご挨拶をいただきたいと思いますが。Tout d'abord, bonsoir et merci d'être venu partager ce film. 皆様こんばんは。そしてまずはこの映画をご覧になってくださったことにお礼を申し上げたいと思います。Et c'est un honneur et un plaisir pour moi également de partager ce moment avec Ishiyama Shozo, qui est le producteur d'un de mes cinéastes préférés, Miyazaki. まずこうして皆様と一緒にこの時間を過ごせること、大変光栄に存じます。そして石山正蔵さんとこうして一緒にお話ができること、私の大好きな映画のプロデュースをしてくださっている方です。Je voulais, avant de commencer, remercier mon distributeur japonais, Respect, qui a choisi ce film pour le faire découvrir au Japon. C'est un travail courageux. Et c'est rare qu'un film africain soit montré dans votre pays. Donc, je voulais les saluer pour ça. そしてまたお礼を申し上げたいのが配給の方々です。このアフリカの映画を選んで日本で紹介してくださるということは、日本ではアフリカの映画というのはあまり見る機会がないと思いますし、またアフリカの映画の作品を配給するというのはとても勇気のいることだと思います。Et je dois reconnaître très sincèrement que le fait de me retrouver devant un public pour discuter tout de suite de mon film est un exercice qui n'est pas facile pour moi, que je ne souhaite pas vraiment. またこうして映画を見てくださった方々と直接お話をするというのは私にとっては割と苦手なことです。Mais je suis là aussi dans votre pays pour partager les choses, donc je serai à l'aise pour répondre à vos questions. ただここに私が日本にいるのは皆様といろんなことを共有するためでございますので、ご質問があれば全てお答えしたいと思います。Et ce film a été fait d'une façon urgente, comme on vous l'a dit. Le nord Mali a été occupé par des djihadistes en 2012 et l'occupation a duré 1 an. でこの映画は、とても緊急な状態で作られました。と言いますのは先ほど紹介がありましたように北マリの北部で過激派が占領していた、その時代が2012年です。で占領が1年間続きました。Et pendant l'occupation, j'ai appris par la presse qu'un homme et une femme ont été lapidés à mort. Et cela a été pour moi vraiment un choc terrible dans la manière
cette mise à mort. でそして新聞で、一組のカップルが男女が、石打ちの刑にあって、死ぬまで、石を投げられたということを知りました。これは私にとっては恐ろしいショックでありました。Donc c'est un film contre la violence, contre la barbarie aussi. というわけで野蛮な行為、そして暴力に反対するための映画です。Mais c'est aussi un film qui veut montrer que l'islam n'est pas une religion violente. Ce sont des gens violents qui parlent au nom de l'islam. でまたもう一つこの映画で、見せたいことは、イスラム教というのは決して暴力の宗教ではない、ただ暴力を使う人がいるということです。Parce qu'une religion n'est pas violence, une religion c'est de l'amour, c'est de la compassion, c'est du pardon. でなぜかと言いますと、宗教というものはそもそも暴力ではなく愛であり、そして受け入れること、そして許すことであります。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは時間も限られてますので、早速会場からの質問を受けたいと思います。この作品に関する予備知識全くないので、ちょっと違ったらすみません。出演していらした方はプロの俳優さんというのは中にいるんでしょうか。または現地の人もそのまま使って映画を撮られている感じなんでしょうか。映画を見ててもすごくリアルすぎて、これ演技じゃないだろうっていうような感じがすごくしたので、素人の方を使ったんでしたらどういう、演技指導というかということをされたんでしょうか、撮影中。そこをちょっと教えていただけたらと思います。Le film est un mélange d'acteurs professionnels, mais aussi des personnes qui n'ont jamais joué dans le film, au cinéma. この配役ですけれども、プロの俳優と、そして映画には一度も出演したことのない人が混ざっています。L'acteur principal, Kidam, et sa femme, Satima, sont des musiciens. Kidam est un guitariste et Satima est une chanteuse. でまず主人公のキダンですけれども、彼はギターを演奏する音楽家です。そしてその妻ですけれども、この人は歌手です。Donc c'est leur première fois de jouer dans un film. で彼ら映画に出演するのは初めてです。Le chef djihadiste est un acteur français d'origine algérienne qui vit à Paris. それと過激派の長ですけれども、フランスで活躍している俳優で、チュニジア出身、アルジェリア出身です。Et le djihadiste qui danse est un acteur, il est français mais d'origine tunisienne. それから踊りを踊っている過激派の男性がいますけれども、彼はチュニジア出身のフランスの俳優です。Et la femme qui vend le poisson est une actrice du Mali. それから魚を売っている人ですけれども、マリの女優です。Et la jeune fille qui est frappée parce qu'elle a chanté est une grande chanteuse malienne. それから歌を歌ったということで、ムチ打ちの刑になっているその若い女性ですけれども、彼女はパリの歌手です。マリの歌手です。Sinon, tous les autres, ce sont des gens qui, parfois, qui travaillaient pendant le tournage ou des amis à moi qui ne sont pas des acteurs. そして他の人たちは、俳優ではなく、撮影の間にいろんな仕事を手伝ってくれた人でしたり、あるいは私の友人だったりです。Donc, comme le cinéma n'est pas très développé dans notre pays, il est très difficile de trouver le métier d'acteur. Donc, ce sont des amateurs qui sont. で我々の国では映画自体があまり発展していませんので、プロの俳優を見つけるのは非常に難しいことです。Mais j'ai l'habitude de travailler avec des gens qui ne sont pas des acteurs et c'est une question de confiance mutuelle et c'est pas compliqué. で俳優ではない、プロではない人と仕事をする習慣がありますので、慣れてます。これはお互いに信頼するということだけで、うまくいきます。よろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。はい。それでは次の質問です。じゃあこの後ろの
il y a une scène qui est assez particulière dans le film, après que Kidam tue Amadou. Il marche en traversant la rivière, et on pense que la scène va s'arrêter, elle ne s'arrête pas, et quand il approche de la rive, 本当に美しい映画を作ってくださってありがとうございました。一つとても印象に残るシーンがありまして、キダンがアマドゥを殺した後、川を渡っていくシーンがありますけれども、その中で、殺された漁師のアマドゥが、起き上がるような時があります。このシーンはただ単に美しい美学的な、目的があってできたのか、それとも何か意味があるんでしょうか。La raison principale de cette scène, qui est une scène extrêmement importante pour moi, elle est d'abord de son sens. D'abord, c'est le sens de cette scène. La raison principale, c'est le sens, et bien évidemment, comme c'est le cinéma, la forme suit le sens pour moi. このシーンはとても私にとっても重要なシーンで、意味はもちろんあります。形と意味というのは必ず一緒になって通じているものです。Mais c'est une scène qui pour moi, après, quel est le ressenti du spectateur, ça c'est autre chose. Mais c'est une scène qui parle de la fragilité de l'être humain. Celui qui est en train de mourir, voilà, sur la droite de l'écran, et celui qui va mourir, donc qui traverse, c'est le même plan. Donc voilà, je voulais dire ça. でこのシーンというのは、私が見た人が何を感じるかは分かりませんけれども、私がこのシーンに込めた意味というのは人間の脆さ、弱さです。つまり右側にいる人はもう今死のうとしている、そして川を渡っている人物はこれから死のうとしている人です。Et c'est une scène qui a été, bon, c'est une scène que les gens évoquent, mais ça me ramène toujours au moment où on a tourné. Ça a été tourné vraiment dans une forme d'urgence parce que c'était le dernier jour du tournage et le soleil allait se coucher, donc il fallait faire vite, donc ça a été fait avec une seule prise. でこのシーンは十分、頻繁に話題になりますけれども、そのために私は撮影した時のことを思い出します。夕日がまさに沈もうとしているわけで、すぐに大急ぎで撮らなければいけなかったので、1回だけのテイクでした。本日は大変素敵な映画をありがとうございました。苦手な中、大変恐縮ですがご質問させていただきます。ですね、過激派の描写がですね、大変一人の人間として描かれているように私は感じました。単なるその極悪非道な悪としてではなくて、本当に淡々と一人の人間として描かれている印象を受けまして、それに対して何か意図があれば教えてください。Oui, les djihadistes n'apparaissent pas comme des gens violents. Mais la violence, elle peut être douce aussi. C'est-à-dire la violence peut se retrouver dans la froideur aussi. まさにその過激派は単なる暴力を振るう人というふうには描いていません。なぜかと言いますと、暴力だけを描いてしまうととても冷たいものになりますので、暴力を描いてまるで見せ物のようにはしたくなかったわけです。でその逆に暴力を非常に静かな暴力として描くと、その方が重要であるし、そしてもっと危険なものになります。Et pour moi, c'est important en parlant de la barbarie, de la violence, de montrer que ce sont des gens. 非常に重要なのは、野蛮な行為ですとか暴力など、これは人間がすることであると。だからこそまさに恐ろしいことだということを、人間がどこまで何がこのような能力があるんだということを示したかったわけです。ですからこういった人間の一部分が暴力であるということ、そして人というものを見せたかったわけです。Et bien sûr, il est dangereux de banaliser la violence, de montrer que le côté spectaculaire de la violence, parce qu'on finit par banaliser la violence. Donc je ne voulais pas ça. でまた暴力のシーンを全く普通のような描き方、あるいは見せ物のように暴力シーンばっかりを見せるというのはとても危険なことだと思います。まさにアメリカ映画の中にあるようなこういうバイオレンスというのを避けたかったわけです。Tokyo Borderless TV